Nii, ofainɛ, obiɛ fɛɛ? Mibiɛ jɔ. Ofainɛ, tamɔ afee bii enyɔ nɛɛ ni okɛ wɔ bote Nungua kusum kɛ Nungua nikasemɔ, Nungua maŋ ni aye kasemɔ. Ŋmɛnɛ wɔba onane shi ni wɔbakase nii, ni ogba wɔ sɛɛ shi. Ni wɔ, oyiwaladɔŋŋ akɛ shi ohe wɔ ŋmɛnɛ hu akɛ shi wɔnyɛ wɔba ni ogba wɔ sɛɛ shi. Ni wɔ, ofainɛ, oyiwaladɔŋŋ. Obɛ shidaa. Ni wɔ tamɔ bɔ ni, bɔ ni nyɛ ni okɛ wɔ wie ni ogbala nibii komɛi amli etsɔɔ wɔ. Otsɔɔ wɔ. Wɔshɛ Nungua Kplejoo nɔ. Oha ni wɔnu shishi akɛ shi Nungua, jeee Hɔmɔwɔ wɔyeɔ as such, shi wɔjuɔ kple. Kple lɛ, wɔji ajamɔ. Nɔ ni wɔkɛjaa wɔji. Ni wɔ, no wɔfeɔ yɛ Nungua afi. Wɔjemawɔji, wɔjemawɔji. Wɔjemawɔji. Ni wɔshwɛɔ wɔhaa amɛ. No ji Kplejoo lɛ. Ni miitao male akɛ shi mɛni ji Mukwɛnaa yaa? Kɛ akɛɛ aya Mukwɛnaa, mɛni ji Mukwɛnaa yaa? Yoo. Bɔ ni eyɔɔ lɛ ji, Mukwɛ, eji oshwiɛŋa. Ni tsutsu lɛ, aya oshwiɛnaa. Shi eshɛ be ni ojie wɔ diɛŋtsɛ ekomɛi kɛba Nungua. Ni kɛ akɛɛ Mukwɛnaa, ayɔɔ bɔ shwiɛnaa atsɔɔ, atsɛɛɛ lɛ oshwiɛnaa dɔŋŋ, shi atsɛɔ lɛ Mukwɛnaa, Mukwɛ wɔ ŋa ni ji oshwiɛŋa. No naa wɔyaa. Shi be ni abaaya Mukwɛnaa, maŋkɛ mli lɛ atee oshwiɛnaa, ayafee kusum fɛɛ ni abaafee. Loo kɛba kusum lɛ, ekomɛi ni tsu mli yɔɔ. Afeɔ kusum mli, ekomɛi anyɛɔ afeɔ. Ayafee kusum yɛ tsu mli, ni ji oshwiɛnaa maŋkɛ mli atee jɛi aba. No hewɔ, abaaya Mukwɛnaa. Kɛ akɛɛ Mukwɛ, ebaakɛɛ etsɛ, ji oshwi. Ona? No hewɔ, ofainɛ, no hewɔ te nɔ ni ana ni hoo ni bɛ eko, shi yɛ mfoniri ko ni atere bo. Ni akɛɛ ajɛ Mukwɛnaa. No hewɔ, te nɔ ni ji no lɛ? Mukwɛnaa yaa, oshwiɛnaa yaa. Shi oshwi lɛ, wɔkpa gbɛtsɛmɔ. Ejaakɛ yɛ shwan, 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 nyɔɔŋ mli afee suɔmɔ. Wɔwa Mukwɛnaa, wɔkɛfeɔ kusum lɛ. Ona, wɔwa Mukwɛnaa, eba mli akɛ, atsɛ, oya Mukwɛnaa. Ona, wɔya oshwiɛnaa, oya Mukwɛnaa, oshwiɛnaa atee nyɔɔŋ teŋ. No hewɔ bɛ nakai nyɔɔŋ teŋ kɛha jetsɛremɔ aloo, loo atee oshwiɛnaa, no lɛ kusum tsɛmɛi etee oshwiɛnaa, ayafee kusum eha lɛ kɛ nɔ fɛɛ nɔ. Shi Mukwɛnaa, bɔ ni afee ni maŋbii fɛɛ ana ni anya he kɛ nii lɛ. Nakai wɔfeɔ tsutsu blema, Mukwɛnaa, bɔ ni ayaa lɛ hoo lɛ, tsutsu naa, tsutsu lɛ, oshwiɛnaa wɔyaa hoo. Ona, wɔyaa hoo, kɛ obonu, kɛ katanjua. Katanjua kɛ nibii fɛɛ ma, bɛ kɛ pɛ jɛ. Oyɛ. Yɛ ntsu mli. Okay. Ni wɔkɛɔ ji, oshwi, odaijɛ, wuoyi kɛ kpakpai. Kpakpai. Ejɛ wuoyi kɛ maŋtsɛ sɛi. Ejɛ wuoyi kɛ maŋtsɛ fai. Ejɛ wuoyi kɛ gblɔ. Kɛ gbɔlɔ. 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 Ni ejɛ wuoyi kɛ ŋmatsu. Ona. Ŋmatsu. Bɛ ya ŋa akɔlɔ. Ona. Kɛ ŋmatsu. Kɛ ŋmatsu. Ona, nakai nibii fɛɛ. Ona, ejɛ wuoyi. Ona, no, yɛ blema be pɛ, ejɛ wuoyi. No, Ga ni wɔbi akɛ, otɛ, oshwie tɛ, wɔkɛ wo plane mli loo, aloo akɔ lɔle mli loo, aloo akɔ, mikɛɛ lɛ akɛ, ejɛ ŋshɛ, amamfa ŋjɛ. Okay. Okay. Ofainɛ, bɛ, oha ni wɔnu shishi akɛ shi, bɛ mɔ ko naa ya, nɔ ko ni afeɔ, bɔ ni afee ni maŋbii lɛ fɛɛ a-participate. Anyɛ ana, ni a-celebrate. Kɛ gbɔi hu ba ni abana wɔ culture, kusum, kɛ bɔ ni eyɔɔ fɛo. Shi oshwiɛ lɛ kusum tsɛmɛi etee momo, maŋkɛ ayafee, nakai ni. Ofainɛ, oyiwaladɔŋŋ. Shi 1977 kɛmɔ 78 lɛ, otaoɔ akɛ shi obaatsake Kplejoo lɛ kɛjɛ gbɛkɛ. Kɛjɛ, obaatsake Obeneshimɔ kɛjɛ gbɛkɛ kɛba shwane. Ofainɛ, mɛni hewɔ ni ofee nakai? Nii ni afeɔ lɛ gbɛkɛ, bɛ nii ni asumɔɔ ni ana. Aloo nii ni teemɔ nii. Shi shwane lɛ, gbɔi kɛ nibii eba, amɛbaana nɔ ni afeɔ. Ni wɔ shwane lɛ, kɛ wɔshi Obene lɛ, wɔshiɔ kɛ mlijɔlɛ. Mɛi fɛɛ ana akɛ wɔmiishi Obe. Ona. No, ofainɛ, Obene lɛ diɛŋtsɛ, mikwɛ video ko misɛɛ nɛɛ, ni Nungua maŋ onukpa ko ni abi lɛ sane lɛ. Ni abi lɛ Obene shishi lɛ, Obene ni ji the word Obene lɛ, ni akɛɛ etsɔɔ shishi lɛ. Ekɛɛ eshishitsɔɔmɔ ji wɔ bɛni shimɔ. Ofainɛ, nakai ni lɛ? Dabi. Jeee nakai. Jeee nakai. Ofainɛ, te shishi. Obene, Obene eyɛ. Ya wɔmiifa biɛ ba. Obene eyɛ. Ejaakɛ Obene wɔmiishi kɛjɛ blema. Wɔha Oshwe. Wɔmiishi wɔha Oshwe. Te ni amɛfa biɛ ba. Wɔ fɛɛ, wɔ fɛɛ fɛɛ fiko. Ni ashi. No amɛnu shi. Ofainɛ, Oshwe diɛŋtsɛ. Nɛkɛ maŋ onukpa nɛɛ nɔ yɛ interview ni abi lɛ. Ekɛɛ Oshwe diɛŋtsɛ, amamfamɛi ni ŋɔ eha Sanshibii. Abla, abla ni. Diɛŋtsɛ lɛ, kɛ mɔ ni baakata. Baakata. Kɛ baakata efɔŋ nɔ. Akɛ ni ewie, ebɛ mli atswa ya. Ni kɛ eyɛ mli, baawo nɔ. Bɛ, onukpa nɔ wie, otu faŋŋ, mile akɛ video nɛɛ, onine baashɛ nɔ kɛ̃, aloo mɔ ko baa, mɔ ko, mɔ ko hu, kɛ bo diɛŋtsɛ ona diɛŋtsɛ, mɔ ko baana. Ebaabɔ bo amaniɛ akɛ shi bɛ challenge ni Nii Odayiku ni ji ejwɛ Nungua Maŋtsɛ, Oshwe wulɔmɔ, ewie nɛ. Akɛ shi Oshwe lɛ, jeee amamfamɛi ŋɔ eha Sanshi. Kɔkɔɔkɔ. Jeee amamfa. Jeee amamfa ŋɔ. Ja amamfa kɛba. Maŋtsɛ, maŋtsɛ mɔ. Yoo. Bɛ, otswa amaniɛ aba, kɛ otu faŋŋ nɛ. Nii, ofainɛ, kɛ mɛi wie Nungua maŋ sane lɛ, bei pii amɛdamɔɔ woji enyɔ komɛi anɔ ni amɛkɛwieɔ sane lɛ. Ni mɛi ni ŋma woji nɛɛ, mɔ kome atsɛɔ lɛ Margaret Fields, ni atsɛɔ mɔ kome Karl Reindorf. Ofainɛ, mɛni obaanyɛ okɛɛ wɔ yɛ? Okane amɛwoji nɛɛ ni mitsɔɔ nɛɛ, ni kɛ okane lɛ, nɔ ni ona yɛ mli lɛ, nakai ni. Yoo. Bɔ ni eyɔɔ lɛ ji, Margaret Fields lɛ, eba ni ebaŋma history yɛ wɔ Ghanabii ahe. Ni Wɔtee Doku ni mitsɛ egbɛi nɛɛ, e brother ni Rawlings nɔ eyaye ambassador yɛ Italy. Ekɛ brother fɛɛ nyiɛ ni abakɛɛ mi. No mli mikã nɔ momo, shi abakɛɛ mi akɛ wulɔmɛi nɛɛ amɛnaagbee mɔ ama. Ni amɛnaagbee mɔ ni aŋma, ni Margaret Philip ba, bɛ amɛkɛlɛtee amɛtsɛ ŋɔɔ, mɔ amɛtsɛ, nɔ ni amɛtsɛ lɛ ni egba. Shi ja amɛwie. Mikɛɛ amɛkɛlɛtee ni amɛ go, nibii ni aŋma fɛɛ amɛwie. Nakai amɛkɛlɛ ya maŋtsɛ ŋɔɔ. Mɛni hewɔ? Ni agbe naa, nibii ni eŋma yɛ Nungua he fɛɛ wrong. Eko ko bɛ mli. Ejaakɛ etee nɔ ni ekɛɛ maŋtsɛyeli lɛ, ni ayeɔ yɛ Nungua, amɛyeɔ. Mina ni yɔɔ ti na he yɛ. Ona, amɛkɛɛ, wɔ ni wɔjaa, ni ji Oshwe, amɛnɔ ni amɛha wɔ. Ebɛ mli. Oshwe wɔtere kɛjɛ wuoyi kɛba. No, okɛɛ, ni ji Doctor Bortey Duku, ni wɔle nɛɛ. Mɔ ni tsɔɔ ehe Kɔnɔ of Nungua. Ekɛ enyɛmi nuu ni was once ambassador. Ni bakɛɛ bo Nii Odaiko. Amɛnyiɛ kɛba Nungua together. Yɛ Oshi aloo? Yɛ Teshie. Yɛ Teshie. Wɔtee maŋtsɛmɛi aparamount yɛ Teshie. Wɔtee wɔ susu. Ona bɔ ni jɔ. Ni fɛɛ complicate. Ayi shi, kɛ obaanyɛ o forge history about a people. Nakai then. Oye gbeyei. Oye gbeyei. Ana yoo. Ofainɛ bɛ. Ni kɛ ele akɛ anɔkwale yɔɔ, ekɛ tɛ fɔ. Ni ofainɛ, nakai wolo lɛ diɛŋtsɛ, akɛmiitsu nii lolo? Akɛtsuuu nii. Makɛɛ fɛɛ akɛtsuuu nii. Ofainɛ, kɛ okɛɛ akɛtsuuu nii lɛ? Shi mɛi, oh, mɛi komɛi still, ejaakɛ wɔtee court ni miye mli. Peter Adjetey ji mɛi alawyer. Nɔ ni wɔwie, Peter Adjetey kɛɛ, nakai wolo afɔ. Ni aflɔ mli. Ekɛɛ maŋtsɛmɛi sɔŋŋ tee, kɛ wolo lɛ tee Dodowa, maŋtsɛmɛi ashia. Ni akane he ni wɔsumɔɔ, ni wɔbo sɛɛ, maŋtsɛ fɛɛ maŋtsɛ, kɛ awie he, ni ye, ni aflɔ mli. Shi minako wiemɔ ni akɛflɔ mli, minako pɛŋ. Mɔ wa bo ntamɔ, yɛ Dodowa. Ole. Ofainɛ, ofainɛ, oyiwaladɔŋŋ, bɛ wɔyɛ nitsumɔ ni esa ni wɔtsu. Ejaakɛ shi, sane Nungua ama shi. Ama shi. Sane Nungua adamɔ shi. Adamɔ shi. Sane Nungua aya hiɛ. Aya hiɛ. Sane bulɛ ahi Nungua. Ahi Nungua. Sane anɔkwale abaka shi. Abaka shi. Sane Nungua, eji Nungua. Ni wɔ fɛɛ wɔhi shi tamɔ nyɛmimɛi. Wɔ ni ofainɛ, ekoŋŋ, oyiwaladɔŋŋ. Nyɛji shidaa. Ofainɛ, oyɛ nɔ ko ekoŋŋ ni obaa? Mibiɛ nɔ. Ofainɛ. No hewɔ ni, ofainɛ, oyiwaladɔŋŋ kɛ akɛ ni wɔba, ogbele oshinaa oha wɔ, ogbele oshia oha wɔ, ni wɔba, ni wɔba hu lɛ, otsɔɔ wɔ nibii, Nungua naa nibii pii, kɛ Nungua bɔ ni Nungua shikamɔ yɔɔ ha. Wɔ, ofainɛ, oyiwaladɔŋŋ ekoŋŋ. Ni dani wɔkɛ nii nɛɛ baagba naagbee, nikasemɔ nɛɛ baagba naagbee, bo lɛ, otsɔ kusumfeemɔ mli. Awo bo maŋtsɛ, awo bo tsu. Awo bo maŋtsɛ yɛ kusum naa bɔ ni afeɔ lɛ. Hewɔ no hewɔ ni wɔba. Ni wɔba hu lɛ. No hewɔ ni tsɛ hu. No hewɔ ni otsɛ hu lɛ. Amɛɛ. Ni ogba wɔ. Ogbele nibii naa, nibii anaa etsɔɔ wɔ. Ni wɔkase nii. Otsɔɔ wɔ. Otsɔɔ wɔ. Ni wɔkase nii saŋŋ. Ni ofainɛ, mɛni oyɔɔ kɛɛmɔ kɛha nikasemɔ nɛɛ naagbee ba? Yoo. Yɛ, okɛɛ oyiwaladɔŋŋ kɛ bɔ ni okɔlɔ osane lɛ kɛshi oba naagbee nɛɛ. Nungua sane ni yɔɔ Nungua ni kɛ agba bo ni ebaafee bo naakpɛɛ, ni ebaafee bo naakpɛɛ. No ji akɛ abla. Wiemɔi pii yɛ ni abla. Wiemɔi pii yɛ ni mɛi ni wieɔ amɛleee, amɛmiifɔji. Ona, abaakɛɛ bo akɛ enɛ yɛ ni, shi eji ni. Ni kɛ akɛ fu shi mɔ fɛɛ mɔ na akɛ enɛ eji ni, shi eyɛ ni. Eko ji, Bɔtɛi Doku. Ni eha brief aloo ewiemɔ. Ekɛɛ Oshwe ni saji bi, saji, Oshwe ni saji wɔ. Amaŋfa bianɛ. Ele kpe ele faŋŋ akɛ emale. Kɛji emale lɛ, amɛtswa lɛ mbua. Akɛ ekã kita. Akɛ kɛ emale lɛ, Oshwe kɛ lɛ aye. Ona, Oshwe kɛ lɛ aye. Akɛ emale, ni eya mi kɛba akɛ emale. No Oshwe. Abote mli. Ni ekɛɛ akɛ, amaŋfa nɔ ni amaŋfa kɛha. Ni kɛ obi lɛ kɛ, amɛkɛha wɔ, wɔkɛye maŋtsɛ. Aloo wɔkɛya ta, wɔkɛya ta. Amɛmale. Oshwe yɛ nɔ ni akɛ gbɔ abii. Awo. Ni amɛtsɛɔ Gbɔbu lɛ. Gbɔbi, Gbɔbi, amɛtsɛɔ Gbɔbu. Etsu Obele, makɛɛ akɛ, ekɛjɛ Benin. Kɔ Benin lɛ, nɛgbɛ oyɔɔ? Shi, mikɛɛ lɛ, mikɛɛ nyɛ anɔkwale akɛ, Oshwe lɛ, wɔsajibii lɛ wɔkɛjɛ Woyi wɔkɛba. Wɔjɛ Woyi kɛ Akpakai, wɔjɛ Woyi kɛ Sɛi, wɔjɛ Woyi kɛ Fai, wɔjɛ Woyi kɛ Otsaame tso, wɔjɛ Woyi kɛ Gbɔlɔ, wɔjɛ Woyi. Ona, bɔ ni mikɛɛ miha bo lɛ, wɔkane. Woyi lɛ, wɔjɛ Woyi kɛ wɔ ni ji Oshwe. Wɔkɛba, wɔkɛba. Ma, tɛŋŋ mɛi fɛɛ yɔɔ Oshwe naa, abato. Yɛ. Ataa Naa, tamɔ bɔ ni ona ekãa ni oba, ni obabi wɔ Nungua shikamɔ, kɛ Nungua shishi, kɛ Nungua gbɛjianɔtoo, kɛ Nungua wiemɔi, ni miida bo shi waa. No hewɔ, ekãa ni ofee ni okɛba. Mɛi pii sheɔ gbeyei akɛ ebaaya maŋtsɛ shia. Eyaaya maŋtsɛ shia, eyabi sane. Ejaakɛ maŋtsɛ shia, tsutsu afee ni jɛ ni egbeyei. Shi bɔ ni ona ekãa, ŋmɛnɛ, nɔ ko bɛ gbeyei dɔŋŋ. Wɔkɛ mɔ nɛɛ kã, ni obaabi nibii ni yɔɔ Nungua kɛ Nungua saji, koni ole jogbaŋŋ. Biɛ ni obɛŋkɛ Nungua shikulɛ, Nungua shikulɛ bii, mɛi ni yɔɔ Nungua kɛ onukpai ni le Nungua saji. Abaagba bo jogbaŋŋ. Wɔ, Wɔmiida bo shi akɛ oba. Wɔmiida bo shi akɛ onyɛ okɛ bo gba sane. Akɛ bɔ ni wɔle Nungua shikamɔ, wɔkpa bo, mɛi fɛɛ wɔkpa bo. Koni amale kɛ nibii ni mɛi krokomɛi gbaa, mɛi le loo amɛsumɔɔ ni amɛgbaa. Akɛ no ji Nungua sane. Ni ŋmɛnɛ no eha Nungua ji bɔ ni eji lɛ. Fɛɛ ama.